Nyob zoo na. Tam sim no uas kuv yuav los qhia nej mus ua ob qho na. Qhov ib no ces kuv yuav qhia nej ua txog rau hais tias nej xa duab los yog xa ntawv los yog xa video mus hauv email rau lawv na. Piv txwv hais tias txawm lawv yuav nyob deb nyob ze na yom, koj ua tau ib lub video ces koj xa mus rau hauv email mus rau lawv. Los yog muab piv txwv hais tias koj yog ib tug neeg nyiam hu nkauj, koj kaw tau koj lub suab nkauj lawm, tab sis koj tsis tau muaj zaj music los yog koj tsis paub ntaus zaj music, ces koj xa koj lub suab lus ntawd mus rau lawv ces lawv ntaus ib zaj music kom raws tau koj zaj suab lus ntawd, ces lawv mam li rov qab xa tuaj rau koj ces koj mam li rov hu dua na. Li no na, ces qhov no ces nws muaj kuj muaj ntau yam ua tab sis qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog uas qhia txog rau cov neeg uas tam sim no tab tom xa xa nkauj sib tw rau tij laug Tso Hmoov Thoj na. Rau qhov muaj ib txhia no ces tsis tau paub, muaj ib txhia no tsis tau paub xa ua video mus rau hauv email mus na, ces xa tsis laib na. Nyob zoo na, qhov ntawm no ces kuv kuj xav hais tias tsis qhia no yom, rau qhov tias cov coob ces yeej tej zaum yeej 70 percent yeej paub lawm, ces kuv kuj xav tias tsis qhia tab sis kuj ho muaj coob leej noog kuv thiab ces kuv xav hais tias yog li no mas tej zaum ho kuj ua 50 percent tsis tau paub thiab no, kuv xav li no. Ces tej zaum kuv ho yuav muab los qhia na. Ces qhia qhov no ces kuv qhia qhov uas koj xa duab los yog xa ntawv los xa video los mus rau koj tus phooj ywg nyob deb na, nyob txawv teb chaws los yog hais tias nyob deb ntawm koj na, koj tsis muaj nws li fev los tsis muaj nws li dab tsi li, tab sis mas tsuav yog nws muab nws tau nws tus email rau koj thiab yog koj xa laib no na. Ces rau qhov tam sim no Tso Hmoo Thoj hu nkauj sib tw no na, ces kuv hu ib zaj nyob rau hauv, kuv kuj xav hais tias kuv muab kuv tus YouTube tshaj tawm rau hauv xwb na, ces kuv tsis tau xav tias sib tw na, ces kuv xa tau rau tod lawm ces tam sim no uas muaj ob peb tus fan tuaj nug kuv na, tuaj nug kuv ces hais tias kom kuv qhia no yom. Kom kuv qhia no ces qhov no ces yeej yooj yim xwb. Ua ntej no ces nej mus download lub uas zoo li no los na. Lub uas zoo li no los na. Tswm tswm yim saib os. Download lub zoo li no los na. Yog nej download lub zoo li no los no mas peb ua hauv xov tooj mas download lub zoo li no los mas nws yooj yim zog na. Yog koj tsis download lub no ces nws nyuaj zog, ces yuav tsum download lub no ces yooj yim zog no na. Ces koj mus rau hauv no, thaum koj download tau los ces, thaum koj download tau los ces ua no ob hnub ces kuv twb ua xa ib zaj kuv rau tij Tso Hmoo Thoj no ne. Kuv xa zaj uas nkauj, kuj hais tias muab ua nkauj sib tw tab sis kuv tsis xam qhov uas sib tw ne, kuv xam tias kuv muab kuv tshooj YouTube tshaj rau tod saib puas muaj neeg pom xwb na. Ces thaum uas koj los txog rau hauv no ces nws yuav tsis muaj koj li ces nws yuav tsis muaj cov video no na, los yuav tsis muaj cov duab no na, yuav tsis muaj. Ces koj mam li los rau tom no, lub kag hauv no, lub kag hauv no. Ces koj los kag no, ho yog koj tsis los li no no ces koj cia li uas ncaj nraim los, koj cia li ncaj ces nws muaj kiag lub uas no, lub tais le no na, koj mus kiag qhov no na, kov kiag no, no ces mus txog rau hauv no ces nws muaj nyob rau saum no na. Ib yog video, ob yog nkauj, peb yog duab nyob rau ntawm koj xav na. Ntawm no kuj yog duab thiab, ntawm no kuj yog nkauj thiab, ntawm no kuj yog nkauj thiab, cov nkauj uas yus kaw ntawm yus lub xov tooj na. Ntawm no video thiab. Koj nyob rau peb qhov saum no na, yog hais tias uas tsis pom muaj lub video los yog tus duab koj xav muab ntawd yog, ces koj los mus nyob rau cov no, nyob rau ntawm koj saib koj yog xav xa nkauj los xa video rau lawv. Tab sis tam sim no kuv qhia ces feem ntau lawv yog nug txog qhov uas yuav xa nkauj sib tw rau tau, tso Hmoob Thoj na. Ces tam sim no kuv li ces kuv los kiag ntawm no na, ces kuv los kiag nyob kiag qhov cá nhân no xwb na, cá nhân no xwb ces nws twb muaj cov video thiab duab tej li no. Yog saib kuv yuav xa lub no, kuv xa kiag lub no saib, lub no na, lub no ib lub video kuv yuav xa ib lub luv luv na, tso kiag qhov no. No yog thaum koj ua tau li no ces thaum koj muab nias tau nws tawm li no na yom, tawm li no na, ces koj pem no, nws muaj lub tias chọn nyob pem no na. Txhob chọn, koj xav chọn ntau ces chọn ntau na, koj xav chọn ntau ces chọn ntau, tab sis kuv chọn ib lub xwb, chọn ib lub xwb. Tsis yog ne, ces tau kiag na. Saib nws puas tải lại os. Txhob thauj. Tải tsis tau lại na, muab tshem tawm. Tab yog kuv kov txhaum xwb na. Tso yog li qub os, tab yog kuv kov txhaum xwb na. Yog tias, tab yog kuv kov txhaum xwb os. Yog tias koj yuav mus saib ua ntej no ces lub loj no na. Saib ua ntej ces saib li no, koj kov kiag ces nws tawm kiag đang chuẩn bị tải. Yog tsis pom ntawm no na. Chuẩn bị tải cas tsis pom li ne. Tiếp tục. Ntawm no na. Koj saib, ces kuv rov qab mus ua ib lwm, lub no mas kuv tải loj, tab sis ua li no mas koj yuav tsis nkag siab lawm. Ua li no mas koj yuav tsis nkag siab na. Ces yog tias qhov koj yuav ua, kuv yuav ua kom nkag siab ces koj yuav tsum nias kiag kom nws muaj lub ntsuab li no na. Rau qhov kuv tsis nias na, kuv tsis nias ces koj yuav tsum nias kom muaj lub ntsuab li no ces koj mam li mus nias lub uas tsom pem no. Qhov uas kuv yuav qhia kom koj nkag siab mas yuav tsum ua li no. Ho yog tias qhov uas kuv twb ua tau lub ntawd tas los lawm no ces yog kuv kov kiag ib teg xwb na, yog kuv kov kiag ib teg ncaj rau ib ntu ntawm tej no xwb ces nws yeej mus kiag li os, nws yeej mus kiag hauv li os. Ces koj yuav tsum kov li no tag koj mam kov pem no, qhov kuv qhia kom koj paub ces qhov pem no na. Qhov no, ces yog koj cia li ua li kuv ces koj cia li kov ib ntu tej no qhov twg los yeej laib, koj xav rau twg, piv txwv koj xav rau no ces koj tsis tas ua nruj no tau, koj cia li kov ib ntu ncaj ncaj tej no ces kov kiag xwb ces nws tải kiag los lawm. Ces koj saib kuv twb tải loj, tải loj li no na, tải loj li no ces tam sim no no yog koj mus rau qhov ntawm no, muaj peb teev ntawm no na. Koj mus no, ces nws muaj lub hais tias chia sẻ ntawm no na, chia sẻ no. Ces qhov no ces koj mus chia sẻ li no, ces nws nyuaj rau koj na, muaj nws nyuaj rau koj. Ces no, koj los mus nyob rau hauv no, koj los, peb ua, peb txhua txhua lub xov tooj, yog nyob txawv teb chaws kuv tsis paub tab sis nyob Nyab Laj ces txhua txhua lub xov tooj ces yuav tsum muaj email thiaj li siv laib os. Yuav tsum muaj email thiaj li siv laib txhua tsav txhua yam no na. Ces koj mus rau hauv koj tus email no, kuv li email ces nyob rau no kuv ob lub email no. Ces koj cov email koj muaj lub twg los yeej laib li os. Ces kuv ib lub email ces yog email uas ras maiv, ho ib lub email ces email du lug los. Txog rau nram no no ces koj kov kiag mus hauv koj tus email no ces nram no twb muaj lub tias xuam thw no ne, twb muaj lub xuam thw no ces koj kov kiag lub xuam thw no na. Kov kiag lub xuam thw no ces ntawm no piv txwv koj yuav sau feem ntau lawm ces feem ntau ces tam sim no cov nug kuv ces feem ntau nug txog qhov tias xa rau Moo Thoj no, ces koj xav xa rau Moo Thoj ces koj sau no, koj sau nws lub ces lub no, nws lub twb tais no ne, lub no. Rau Moo Thoj tus email ces tus no ne, tus email uas tam sim no sib tw uas npaj kub xyooj ces tus no ne. Ces koj yuav xa rau nws ces koj xa kiag no ces, koj xa kiag no ces tam sim no, no ces qhov no ces kuv xa rau nws ces tej zaum koj yuav tsis pom, ces kuv yuav tsis xa, kuv yuav tsis ua li ntawd es kuv xa rau kuv lwm tus na. Koj saib kuv xa rau lwm tus. Kuv xa rau lwm tus na, koj saib, koj sau kom yog yog koj tus email na, ces koj saib kuv twb sau tawm kuv tus email no ces kuv xa rau lwm tus no ces ntawm no, cov no ces koj sau nyob ntawm koj sau tab sis koj tsis tas sau los yeej laib no na. Koj tsis tas sau yeej laib, ntawm qhov tsua dej koj tsis tas sau yeej laib, ho sau yeej laib no na. Koj saib kuv sau, kwv yees xwb yeej laib, koj sau cas yeej laib. Txog rau nram no, koj yuav cas koj thiaj xa tau lub video los yog hais tias txhua yam xa tau txhua yam rau lawv li na. Ces koj tsum mus pem no, koj tsum pem no na, no, txhob mus lub ntse ntse lub no xwb os, lub no xwb os, txhob mus lub no, yog lub no xwb na. No, no ces tam sim no nws muaj ob qho, ob txoj kev rau koj. Ib, no ces koj mus qhov uas pas tab kuv qhia ua ntej ntawd, rau qhov koj muab ntawd ces nws yooj yim zog. Ob, no ces koj mus rau saum no, qhov saum no ces koj cia li mus hauv koj lub xov tooj ua tuaj, tab sis mas qhov saum no ces nws ua muaj ntsis uas hnyav na, muaj nyuam nyuab rau peb sawv daws. Ces koj tsum muaj lub ứng dụng pas tab ces koj siv no ces koj mus rau koj qab na, rau koj qab, mus kiag. Tam sim no txog rau nram no nws muaj ntau kab yom. Ib, nram no thiab, nram no thiab, ntawm no yog máy tính, ntawm no yog được chia sẻ với tôi, cov no thiab cov no. Ces máy tính, koj li tsis yog máy tính ne, koj li yog xov tooj xwb ne, ho koj li tsis tau muaj leej twg chia sẻ tuaj rau koj thiab ne. Ces koj mus kab saum toj, mus kab pub saum toj, raws li kuv nco tau kab pub saum toj na, kab pub saum toj, ces pom kiag. Ces koj saib lub pas tab uas kuv ua no ces lub no ne puas yog? Lub ntawd ces pas tab kuv ua ces lub no ces tam sim no koj los kov kiag ntawm qhov no, kov kiag lub no ib teev no, kov kiag no, ces tam sim no, nram no nws muaj lub tsom no na. Kuv nram no, tsis paub tias koj li sav nyob qhov twg tab sis mas kuv li nyob nram no. Muaj ib txhia mas tej zaum tawm rau pem no na, ces kuv li nyob nram no. Thaum tau li no lawm no ces koj xav sau dab tsi nyob rau, koj xav sau dab tsi nyob rau hauv qab no laib, sau no laib no yog. Yog koj tsis sau lawm no ces kov kiag teev pem no, kov kiag teev no kiag ntag, kov kiag teev no, kov kiag teev no na. Ces thaum no kov kiag, kov kiag no ces thaum no uas nws yuav tawm li no tuaj. Tawm no ces koj tias gửi mã không chia sẻ no, gửi mã không chia sẻ no ces kuv tsis nkag siab tias li cas tab sis những người nhận email này, ces kuv saib, ces peb cia li uas, peb cia li kov kiag lub uas gửi no xwb na. Kuv cia li kov kiag lub no xwb, saib puas laib. Laib kiag li os, laib kiag li na. Ces tam sim no laib kiag yom, ces koj saib os, kuv kuv tus email uas tam sim no kuv xa mus ces yog tus no puas yog? Tus thaj duab zoo no na. Tus thaj duab uas kuv xa ces zoo no, sij hawm xa yog 10 moos 17 feeb na. Tsis paub tias tej zaum saib puas tau mus txog tab sis mas koj saib kuv muab hloov na, kuv muab hloov kuv tus email los. No na yog, koj saib na, puas tab na tus thaj duab ces nws tsis yog tus email no na, tab tus thaj duab ces yog tus no, 10 moos 17 no na, thaj duab tus no na. Ces tam sim no ces twb xa tuaj txog, xa tuaj txog nyob no, nyob ntawm no na. Koj saib puas tab kuv twb sau lam tau lam sau cov ntawv no, twb sau hi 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 no, kuv twb lam tau lam sau no, twb xa video tuaj no, ces peb mus saib kiag, kov kiag. Thaum koj xa mus txog lawv ces yeej tawm li no na, nws yeej tawm li no rau lawv os. Nws yeej tawm li no rau lawv ces lawv kov kiag uas koj kab uas ntawv ntsuab ntsuab no na, kov kiag koj kab ntawv ntsuab ntsuab no, ces lawv saib lawv nyob hauv computer los yog nyob hauv xov tooj na, ces lawv mus kiag hauv lub uas lawv kov kiag ib teg ntawd ces lawv los kiag nyob rau hauv no los laib, hauv no los laib, hauv no los laib, nyob rau ntawm lawv na. Ces lawv kov kiag no ces kuv saib kiag, nej saib kuv saib mus, kuv kov mus hauv Google saib na. Laib kiag li na. Ces koj xa tau no rau lawv ces lawv mam li download los mus tso rau hauv YouTube xwb na. Yooj yim tshaj plaws li no xwb os. Thaum uas koj xa txog lawv ces lawv yeej muaj tus download ntawm no. Lawv yeej muaj tus download ntawm no. Yog hais tias lawv xa tuaj rau koj xwb koj tsis paub download no los lub video no muab txhais tau tias yeej qhia tau rau koj download ib yam nkaus li os. Ces video ces los xaus li no xwb, kuv qhia ces yooj yooj yim xwb, kuv qhia txhua tsav txhua yam ces kuv tsis tham lus ntau ntau no yom. Cia li qhia kiag mus xwb kom yooj yooj yim xwb, txhob poob sij hawm na. Yooj yooj yim li no xwb na. Qhov ntawm no, txog lub ntawm no no ces yog thaum koj tus Facebook tuag lawm na. Thaum koj tus Facebook tuag lawm, nws zoo li uas koj ua tsis tau dab tsi li na, ces koj saib lub video no, koj yuav kho tau rov qab los na. Rau qhov muaj coob coob leej tus Facebook tuag li no lawm na. Kuv yeej paub tau tias cov uas lawv cov Facebook uas tuag ces yeej yuav tuag li no xwb os, tab sis lawv tsis paub ua ces lawv tsis ua na. Ces lawv pheej hais tias poob lawv cov phooj ywg no na yom. Nyob zoo na yom. Feem ntau ces Facebook ces nws muaj uas ntau li no na. Ces xws li Maiv Xis tus uas tuag ces nws tuag li no, thaum thawj ces nws tuag li no na. Ces tej no ces nws tsis laib li na. Ces koj mus hauv Messenger los nws ua, saib seb, tsis laib li na, koj saib na yom, nws tsis laib li na, ua tsis laib li no na. Ces kuv los qhia nej sawv daws, qhia rau nej hais tias thaum uas no na yom, tus txiv li koj mus hauv Messenger na, koj saib os. Saib zoo kuv nrhiav tau kuv Messenger rau na. Messenger pawv twg a? Yog koj mus no ces koj yeej ua, hais tsis laib lus koj hais, koj xa no ces nws yeej mus tsis tau li no na. Nws yeej mus tsis tau li os. Koj xa mus rau leej twg los yeej mus tsis tau li no na. Yeej mus, koj lus mus tsis tau rau lawv li na. Ces thaum no yuav ua cas ua? Thaum no yuav ua cas ua? Yog tias nej xav paub na, nej yuav tsum caum saib kuv na. Facebook ces kuv tus ces nws yeej zoo li no ntau zaus os. Kuv tus Facebook ces nws yeej zoo li no ntau zaus na. Nws yeej ua tsis taus li ces feem ntau ces nws yeej tawm li no na yom. Nws yeej tawm li no ces koj kov qhov tias tiếp tục na. Koj kov qhov tiếp tục na. Txog qhov no ces Xws li koj qhov kov qhov tiab tuj tas no ces muaj qee zaum nws yeej tas li no yom. Ces kab thib ib ces nws tias yêu cầu gửi mã vào email của bạn, ho yêu cầu xác định bình luận của bạn no ces koj ua, yog koj ua yêu cầu xác định bình luận xwb no ces koj yuav tsis paub os, koj yuav ua tsis laib os. Ces koj tsuas ua qua email no ces lawv gửi mã xác nhận, mã xác nhận tuaj rau hauv koj tus email. Ho yog tias koj ua xov tooj no ces nws ua li no na. Koj ua xov tooj no ces ob kab ntawm no na. Koj ua xov tooj no ces kab ntawm no thiab kab ntawm no nws yuav tawm txawv, nws yuav tawm hais tias yuav gửi mã tuaj rau ntawm koj rab xis rau koj thiab, lossis koj ua xov tooj thiab muaj email huv tib si thiab ces nws yuav tsum muaj tias tuaj tin nhắn rau koj ne, rau ntawm koj rab xis ne, tuaj tin nhắn rau hauv koj tus email ne, lossis muaj bình luận li no ne, lossis hais tias kom koj xác nhận koj cov bạn bè ne, no ces koj xác nhận bạn bè thiab koj xác nhận tias, koj xác định tias bạn bè thiab xác định tias bình luận xwb no ces koj yuav xác định tsis tau na. Rau qhov tias koj twb paub koj cov tib neeg uas hauv koj cov phooj ywg uas hauv koj tus Facebook tsis tas ne. Kuv ntseeg tau tias tas koj thiab kuv kiag los peb cov phooj ywg ces peb yeej paub tsis tas os, vim coob ntau ces peb yeej paub tsis tas na. No ces yog tias nws kom koj xác minh, nws muaj cov txwm ntawv ntawm no tias tuaj email los yog tias tuaj qua số điện thoại ces koj ua qhov tias qua số điện thoại thiab tuaj qua email na. Ces kuv tus Facebook no ces kuv ua tuaj email xwb no ces kuv yuav ua kom tuaj email na, vim tus Facebook no kuv tsis siv số điện thoại na, kuv tsis siv số điện thoại ces nws thiaj li tsis muaj số điện thoại. Ces koj tiếp tục kiag xwb na. Kuv yuav kab ncuab saum no, cov koj kab hauv no ces tsis laib, kab no vim rau qhov kuv twb tsis paub lawv cov bình luận na. Ces kuv tsuas saum no. Thaum no tus email tus no yom, ces no, thaum no ces lawv kom koj ua nhận cov mã no tso no, ces koj tsum mus hauv koj tus email, lawv tsum xa tuaj rau hauv koj tus email na. Lawv yeej xa tuaj li os, ntawm no ne. No tsis yog na. Ntawm no na, ntawm no na, 69934339. 69934339. Qhov no ces kuv ua tau ces kuv yuav tsum xa rau Maiv Xis rau qhov Maiv Xis tus zoo no xwb ne, ces seb Maiv Xis puas muaj siab ua na. Ces tam sim no ces laib li os. Tam sim no ces laib li os. Laib ne. Ces tam sim no ces koj mus hauv Messenger koj saib, Messenger ces laib li os. Kuv saib, kuv sim ua sau Maiv Xis seb puas pom Maiv Xis xeeb siab. Laib li os ntawm no. Mus tau li os, koj saib mus tau li na. Koj saib pas tas kuv xa rau tus no mus tsis tau puas yog? Mus tau li os. Nws tsis muaj qhov mus tsis tau na, mus tau li os. Vim pas tab no tuag ne. Pas tab kuv kuj xa rau tus no, tus no mus tsis tau puas yog? Yeej mus tau tag nrho li os. Tsis yog tias lawv